Xav tias dab tsi no? Ua ntej peb yuav saib zaj movie no, xav thov kom nej sawv daws pab subscribe kuv Txiab Xyooj Xaiv Kos thiab, ua tsaug ntau. Lub sij hawm twb dhau mus li 5 lub hlis lawm, raws li tau hais qhia tseg, Vam yog ib tug neeg siab ceev heev, tsim teeb meem rau ub rau no xwb thiab tseem tsis ntshai dab tsi li, tsis hais neeg los yog dab. Hnub tim 21 lub 6 hlis xyoo 1947. Nyob rau hnub no los nag xuab xuav, Vam tau tuaj mus kawm qeej ntawm Phuab lawv lub zos. Vam tau tuaj txog ntawm tso qhov ntoo vaj khaum uas Phuab raug tub sab ntaus. Xav tias dab tsi no? Koj yog leej twg? Koj yog neeg los yog dab? Ua cas koj ho sawv txiav to ntawm tej ntug kev ko? Cas muaj plhus luaj li, tseem tsis teb kuv thiab los? Koj xav mag kuv lub nrig los? Cas tseem sim pawv twg lawm thiab ne? Txhob cia kuv pom koj dua na. Lwm zaus pom ces koj kawg hniav lov li lawm os. Qhov uas Phuab tsis teb Vam li ua rau Vam chim heev, Vam thiaj li tau ua li ntawd rau Phuab, thiab Vam yeej tsis quav ntsej tias Phuab yuav yog neeg los yog dab. Vam tsuas xav tib qho tias Vam hais lus rau leej twg lawm, yog tsis teb ces Vam kawg npuaj ntsej muag kiag xwb thiaj zoo Vam lub siab. Tab sis Phuab kuj ploj mus yam ntsiag moo to lawm. Ib hnub tom qab xwb, tom qab uas Vam tau pom Phuab tag ua rau Vam xav paub tias Phuab yog leej twg, nyob qhov twg tuaj, ua cas nws ho nyob ntawm tso qab ntoo vaj khaum ntawm no. Vam tuaj mus kawm qeej ntawm ib tug txiv qeej uas muaj lub npe hu hais tias Hlob Phoo. Nws yog ib tug txiv qeej tshaj lij heev nyob rau hauv Phuab lawv lub zos. Nws qhia qeej tus nqi kim kawg nkaus li thiab, tab sis txawm li ntawd los yeej tsis yog teeb meem kiag li, vim hais tias Vam txiv yog ib tug tub lag luam muaj suab nrov npe thiab muaj nyiaj txiag nplua nuj heev, thiaj ua rau txhua leej txhua tus tus twg los yeej ntshai Vam tag nrho thiab ua tsis tau li cas rau Vam, thiaj ua rau Vam cia li yog ib tug neeg tsis nyiam kawm txuj ci kev cai Hmoob. Qhov Vam nyiam ua ces yog thab plaub ntug rau ub rau no xwb, thiab kawm qeej tshuab qeej npaum cas los yeej tsis tau li. Tub Vam, zaum twg los koj yeej tuaj lig li qub tas li xwb, koj kawm qeej ntawm kuv tau ntev kawg no lawm. Ua ntej koj yuav zaum, koj sim hais zaj qeej ntsuag no rau kuv mloog seb. Hlob, kuv hais tseem tsis tau laib os. Hais laib li cas hais li ntawd, vim peb twb kawm zaj no ob lwm lawm, yuav mus zaj tshiab. Los, yog li ces mloog nawb. Tog txheej tog nus xeeb, ib niaj hnub ib nrab hnub, qag tsis noj phim nyuj tsov phim nyuj vais os. Zos pem ntsuag tsis muaj kwv tsis muaj tij, nyob mus muaj rab qeej xyoo ua kwv tij, nyob mus muaj rab qeej mab ua kwv luag, nyob mus muaj rab qeej xyoo nyob tawg qeej, nyob mus muaj rab qeej mab nyob tawg ncig, tawg ua si thiab ua si. Me tub, lwm tus twb seev tau thiab tshuab tau tas lawm, tab sis vim li cas koj tseem seev tsis tau laib li mas? Vim koj tsis rau siab kawm xwb, ces kuv yuav muab koj rau txim, koj thiaj zeem thiab rau siab kawm tshaj no ntxiv. Ib me pliag ua ntej koj yuav mus tsev, koj yuav tsum mus ce kom puv kuv peb hub dej ntawd tso. Tom qab sij hawm kawm qeej tag, Vam thiaj li kwv ob lub thoob dej mus kwv dej nram hav dej lawm. Sij hawm Vam mus txog ntawm tsob qab ntoo vaj khaum, cas kuv ho nqa tej niag thoob dej no tuaj ua dab tsi thiab tiag, tseem ua raws li txiv qeej hais lawm thiab, cas kuv ho tsis khiav mus tsev kiag xwb. Ub, dab tsi ne? Tej zaum kuv qhov muag txaij xwb hos. Tsis yog muaj neeg lawv kuv qab tuaj hos. Xav hais tias yog leej twg no, niag poj ruam qub xwb sav. Cov neeg uas kuv hais lus rau tsis teb li no, kuv mas ntxub tshaj plaws, cia kuv mus muab npuaj qhov ncauj ib teg soj. Ua cas kuv ho ntaus tsis raug koj niag poj ruam? Koj nkaum kuv lub nrig tau li cas no? Koj yog poj dab xwb los? Es koj tseem tsis tau paub li los tias kuv tsis yog neeg, kuv tsuas yog ib tug ntsuj plig poob zoo nyob rau thaj chaw ntawm no xwb, thiab zoo li kuv tab tom nrhiav ib yam khoom dab tsi uas kuv muab ua poob rau ntawm thaj chaw no lawm. Kuv twb nco qab kuv tus kheej tsis zoo pes tsawg lawm thiab. Hub, koj vwm lawm xwb os. Yog dab ua cas ho sawv nrog kuv tham ntawm no tau no, thiab ua cas yog dab ua cas koj ho zoo nkauj ua luaj li mas? Zoo siab heev li, txij thaum yug los tsis tau muaj leej twg qhuas kuv zoo nkauj li. Kuv tsis tau qhuas koj, tsuas yog kuv hais yuam kev lawm xwb, txhob zoo siab li ko. Txawm hais tias cov lus koj hais los no tsis muaj tseeb los kuv yeej zoo siab, vim hais tias twb tawm ntawm koj lub qhov ncauj los lawm ne, thiab nov los kuj yog thawj zaug uas hnov lo lus qhuas los ntawm ib tug txiv neej uas kuv yeej tsis tau paub dua, nws thiaj ua rau kuv txaj muag zog lawm xwb. Thov zam txim qhov uas kuv nkag siab yuam kev nawb. Tsis ua cas li os. Neeg dab tsi cas zoo nkauj thiab ntxim hlub ua luaj li, zoo cuag ntxhais qhov ntuj xwb. Ua cas Vam ho xiam thaj hais tau yuam kev, vim txij thaum yug los Vam yeej tsis tau qhuas ib tug poj niam qhov twg dua li, cia li xiam thaj qhuas phuab hauv siab tawm tuaj. Ib hnub tom qab ntxiv, Vam tau tuaj mus kawm qeej ntxov ntxov seb puas pom Phuab. Tom qab uas Vam tau ntsib Phuab tag, Vam thiaj tau qaug hlub rau Phuab heev. Vam yeej tsis quav ntsej tias Phuab yuav yog neeg los yog dab, Vam tsuas xav pom Phuab dua ib zaug ntxiv lawm xwb. Tuaj kawm qeej kom ntxov seb puas pom tus hluas nkauj ntawd tuaj ce dej, mus saib kiag tom tsob qab ntoo vaj khaum seb puas pom nws tso, mam mus tom tsev kawm qeej. Hov, cas Phuab tseem tsis tuaj nyob tod lawm? Tus muam, cas koj tseem siv tuaj nyob ntawm koj lawm na? Koj tuaj tos kuv los, los yog koj tuaj tos leej twg na? Ua cas koj ho tuaj dab tsi ntawm ko ntxov ua luaj li? Ntshe kuv qhov muag txaij xwb hos. Koj tseem qhuav tuaj txog ntua xwb, koj tseem siv tham lus ntau luaj li lawm. Kuv twb hais rau koj tas lawm ne tias kuv yeej ib txwm nyob rau thaj chaw ntawm no. Kuv tsis yog neeg, kuv yog dab xwb, thiab kuv tsis tau tos leej twg ntawm no. Qhov kuv pheej nyob ntawm no vim kuv mus tsis tau qhov twg lawm xwb. Los xav tias ntshe koj tos leej twg no, es yog ua cas koj ho mus qhov twg tsis tau no mas? Qhov kuv mus tsis tau qhov twg twb yog vim... Npawg Vam, tuaj sawv ib leeg dab tsi ntawm ko na, mus kawm qeej tau lawm os, lig heev lawm lauj. Aw, mus ua ntej. Ob, cas tseem siv pawv twg lawm thiab ne, cas yaj ntshis cuag dab lawm xwb. Kav liam mas, pais kawm qeej tso, tsam mus lig ho mag rau txim thiab. Twb zoo li no kiag los Vam yeej tseem xav tias Phuab yog neeg xwb, yeej tsis tau xav tias Phuab tsuas yog ib tug ntsuj plig. Tom qab uas Vam tau ntsib Phuab tag, Vam thiaj li tau mus kawm qeej lawm. Vam lam mus lawm xwb, Vam lub siab mas xav ntsoov txog Phuab nkaus nkaus xwb. Cas tsis xav mus kawm qeej li lawm os, nkees dhau lawm. Cas tus hluas nkauj ntawd tseem sim pawv twg lawm thiab ne? Cas maj pawv ua luaj li lauj. Phuab, yog cas koj pheej tuaj lig tas li xwb? Yog kuv tsis rau txim hnyav rau koj ces koj yeej tsis zeem thiab tuaj kom ncav sij hawm li puas yog? Txhob xav tias koj txiv yog neeg muaj koob es koj yuav ua cas los tau no na. Yog koj ua txhaum lawm ces yuav tsum rau txim xwb. Yog li ntawd hnub no koj tuaj kawm qeej lig thiab nrog rau yav tag los koj ib txwm tuaj lig, kuv yuav rau txim rau koj kom sab ntsuav ntag na. Tau kawg xib hwb, koj hais dab tsi los kuv lees ua tag nrho xib hwb, yuav kom kuv cheb vaj cheb tsev txiav taws nqa dej li cas los tau. Vam, tsis yog dab nkag koj lawm los? Cas hnub no koj ho lees ua txhua yam yooj yim tag npaum li ko? Yav tag los koj twb tsis nyoo leej twg li sav. Xib hwb, thaum kuv tsis yog neeg zoo, koj twb kom kuv hloov pauv kuv tus kheej no ne, ces sij hawm no kuv tab tom hloov pauv kuv tus kheej lawm ntag. Tam sim no ces kuv lees txais ua txhua yam nyob ntawm koj hais los lawm xwb, tsam ib pliag kuv hloov siab tsis kam ua lawm thiab lauj. Yog li ces rau txim koj mus kwv dej kom puv kuv xya lub hub ua ntej yuav tsaus ntuj, tsis li ntawd ces koj yuav raug rau txim mus txiav zaub nyuj 10 khib los pub kuv cov nyuj thiab. Aw, ua li os xib hwb, yog li ces kuv mus lawm na. Hauv, cas hnub no tus tub huab tais no yuav txawv luaj li, tsis yog muaj dab poj niam nkag los cas? Neeb, cov neeg tawv ncauj mag rau txim lawm sav, puas sab thiab thaum zoo li no lawm na? Los, koj txhawj xeeb txog kuv los? Yog txhawj xeeb kuv ces qhia los zoo zoo xwb. Leej twg txhawj xeeb koj na? Kuv tsuas yog rov qab tuaj saib cov neeg tawv ncauj xwb os. Los, kuv twb tsis tau tias koj txhaum dab tsi no ne, cas koj ho xav mus deb ua luaj li mas? Tab sis koj yuav saib kuv kwv dej ib leeg li ko xwb los? Koj tsis xav tias koj yuav pab kuv li los? Koj puas paub tias yog hnub no kuv kwv tsis puv xya lub hub ntxiv ces kuv yuav raug mus txiav zaub nyuj 10 khib ntxiv no los? Yog koj yog tib neeg siab zoo no ces kav tsij los nrog kuv kwv tsuag tsuag kom tas. Koj xav tias kuv yog neeg tsis muaj dej siab rau lwm tus npaum koj no los? Tau kawg, yog hnub no kuv pab koj lawm, lwm hnub kuv muaj dab tsi kom koj pab, koj yuav tsum pab kuv thiab na. Tau kawg, yog koj muaj dab tsi yeej meem qhia kuv tau, kuv txaus siab pab koj txhua yam, yam txaus siab hlo. Hluas nraug, ua cas sawv luag ntxhi qhov ncauj tsis vov kaus hniav li lawm os? Kav tsij mus kwv dej los mas. Neeg ruam dab tsi cas zoo nkauj ua luaj li, tsis xav kom lub sij hawm no dhau mus kiag li os. Ha, koj hais li cas no? Tsis muaj dab tsi os, kav tsij mus ce dej mus. Peb daim yeeb yaj kiab kab tus xam ntis, kuv tus hluas nkauj tsis yog dab, daim ob los xaus li no lawm xwb. Npaj siab saib nyob rau daim peb, seb Vam thiab Phuab nkawd txoj kev hlub ho yuav mus zoo li cas lawm yav tom ntej. Peb mam sib cog saib nyob rau daim yuav tshwm sai sai tom ntej no. Vam thiab cia siab tias yuav raug nej sawv daws siab thiab. Thaum kawg no kuv xav thov kom nej sawv daws pab nyem subscribe rau kuv Txiab Xyooj Xaiv Kos channel, thiab nej thiaj yuav pom cov video uas kuv yuav tso lawm yav tom ntej no, thiab ua dej siab rau kuv tau ua rau peb tau saib lawm yav tom ntej. Qhov twg kuv ho ua tseem tsis tau zoo los thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab hais qhia rau kuv hauv qab hauv daim video no. Ua tsaug ntau ntau.